الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Afrique Islamic Channel, ka ali bee kontoŋ, ka Ala Taala tentu tabaraka wa taala, meŋ ye a loŋ ko kuwolu bee ka timma, ate Mansa Tallaa la landiroo le koto, a ye a landi ɲaameŋ. M be seewoo la baake puru ŋa ali je n na karambuŋo to, i ka a fo meŋ ye Kori Islamic School, meŋ be Touba Santhiaba Suley Jobe. A la maafaŋo, i ka a fo daameŋ ko Suley Jobe. So, karambuŋo ɲiŋ, alhamdulillah, a loota biriŋ 1990. Ntolu mu karambuŋo ɲiŋ na headmaster ti, nte too mu Ahmad Imam Jatta le ti. Ŋa sanji jamaa soto jaŋ, karandirilaalu moo jamaa be karambuŋo to jaŋ, meŋ bi taa fo moo 15 ɲoŋ. Yoo, n ka mennu karandi jaŋ, wolu le mu dindiŋolu ti, keelu to aniŋ musolu to. Moo fasoŋ muumee la bee, saatewolu mennu ka naa jaŋ, Santhiaba jaŋ ne mu, Bakoteh, Kololi, ka taa hani fo Kerr Serign, aniŋ ka taa Sabiji, aniŋ dinkiraa doolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i la moolu ka maabee jaŋ. Bari n ka meŋ karandi jaŋ, subjectolu, mawaadoolu mennu ka i karandi, wo le mu foloo foloo Alquranul Karim. Kaatu wo mu n na basic feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m be looriŋ wo kaŋ, ka Alquranoo karandi, aniŋ ka kiilaa la bankeelu, wo le mu kiilaa la hadiisoolu ka i karandi, aniŋ ka fiqhoo karandi, meŋ mu n na Ala batuɲaa ti, aniŋ ka tawhiidoo karandi, meŋ ye a loŋ ko ate be dendiŋ Ala kilimbaayandiroo la, i kana Ala niŋ feŋ doo batu. Aniŋ ka taarikoo karaŋ, meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa la history, ka wo fanaŋ karandi jaŋ ne. N ka muru fanaŋ ka lugal arabiya karaŋ, Arabu kaŋo, aniŋ meŋ be ke la mahfuzaat ti, kitaaba ɲolu, n ka wolu karandi le. Bari n maŋ naa daŋ noo wo la, ŋa a je ko duniyaa be ɲaameŋ, kuwolu bee le ka taa noo, londi wo londi a kummaata baake. Wo kamma la, n ka science karandi, meŋ ye a loŋ ko a ka karaŋ Angale kaŋo ne to, meŋ mu maths ti. Anduŋ n ka SES fanaŋ karandi le, n ka maths fanaŋ karandi le, n ka English fanaŋ karandi le, n ka IG fanaŋ karandi le. Ɲinnu bee mu maddoolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka karandi biriŋ grade 1 ka taa fo karammoxo ɲiŋ be grade 9, n ka wo bee karandi jee le. Niŋ dindiŋolu ye jambaŋ, n ka i bondi, n ka i samba karambuŋ baalu to, mennu ye a loŋ ko i be a commencer la jee grade 10, Tallinding Arabic School, Bundung Masanneh, Tadamunu, Umar bunu Khattab, ka taa hani fo Sumbundo Kati, maanaa Imam Malik, karambuŋ jamaa nte i bee fo noo la. Alhamdulillah, Alquranul Karim, ate mu feŋo bee le ti. Bayiri Ala ko moolu ye, ما فرطنا في الكتاب من شيء. N maŋ feŋ tu ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ ye kooma la. Maanaa feŋ wo feŋ ndiŋ, a bee be ɲiŋ kitaaboo kono. Niŋ i lafita i la duniyaa baluwo le la, a be ɲiŋ kitaaboo kono, i la laakira baluwo, a be ɲiŋ kitaaboo kono. Alihaaloo bee be ɲiŋ Quraanoo le kono, feŋ te a ye banta la. Wo ye a la karaŋ kummaayandi le baake. Anduŋ niŋ n naata ŋa a juubee, Ala Taala ye moolu ɲininkaa le ko, melu ye ate Ala Taala loŋ, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Melu ye ate Ala Taala loŋ, aniŋ melu maŋ a loŋ, fo wolu be kaaɲaŋ na le, hani i te kaaɲaŋ noo la. Kono nak Alquraanoo la kummaayaa mu ɲiŋ ti, meŋ ye a loŋ aniŋ meŋ maŋ a loŋ, wolu buka kaaɲaŋ noo fereŋ. Moolu be baluu fula le teema, i ye bo duniyaa baluwo kono, i ye taa yawmal kiyaama. Kiilaa ye a yitandi moolu la jee ko, a ko ŋa ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ karaŋ, kaatu yawmal kiyaama a bi naa ka moolu kanjul. اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Yawmal kiyaama niŋ a siita, i be Alquraana karannaalu naati la, Alquraanoo faŋo le be i kanju la. Niŋ ŋa misaali kundi, misaali kuubaa la. Misaali fee, niŋ moo ye case soto police, i ko kaari naa bail. Wo bail, meŋ ye a bail ka a funtindi, wo semboo warata ɲaa wo ɲaa, yawmal kiyaama siniŋ Alquraanoo la bail ka moo kanandi, wo le be wara la wo ti. Bayiri duniyaa bail, i be muru la le, i ye taa report la, wamma i ye i la kayitoo doo tu jee, bari Alquraanoo niŋ a ye i bail yawmal kiyaama, feŋ feŋ buka tara wo ye jee le. Anduŋ Alquraanoo fanaŋ ɲiŋ mu a la tinoo ti, wo yawmal kiyaama siniŋ meŋ ye a loŋ ko n ka a la kumoo fo, anduŋ moo bee bi taa la jee le. Niŋ moolu be duŋ na arijanna, Alquraana karannaalu i ka a fo le, اقرأ وارتق. I be karaŋ na le, i ye sele. A ka mulu aaya wo aaya i ye a karaŋ, ite ka step wo le taa fo janniŋ ite la karaŋo be daŋ na daŋ. Waraŋ hani n danta ɲiŋ dammaŋ na, wo mu Alquraanoo la fisamanteyaa le ti. Anduŋ duniyaa kono jaŋ Ala Taala ko, kiilaa la hadiisoo to alayhi salatu wassalam, a ko Alquraanoo dunkewolu, wolu le mu Ala Taala la moolu. أهل الله وأهل القرآن. Maanaa Ala Taala la moolu, wolu le mu Quraanoo dunkewolu ti. Waraŋ Alquraana karaŋo ye nafaa soto baake, a si moolu tanka fitinoo la, a si moolu tanka masiiboo la, a si moolu tanka niŋ kataa kuwolu la. Baadiŋolu, niŋ ali ye a juubee crime, maanaa masiiboolu melu ka ke duniyaa kono. Waraŋ niŋ i taata kasoo buŋolu kono, ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bayiri ŋa jaŋ ne loŋ, n be wo le fo noo la. I be Alquraana karannaa jolu le tara la i ko a be crime kono, wala masiiboo kono? A daŋ dooyaata baake. Niŋ i taata kasoo buŋo to, niŋ i ye i ɲininkaa, ali taalibe jolu le mu majlisoo to, madrasoo to, n si a fo taaliboo to, ŋa a bee generalize, i be jumaa le tara la ko i ye a mutandi ɲiŋ kalabanteyaa kuwolu la, a daŋ ka dooyaa le. Niŋ i ye moo 100 tara jee tumandoo, wo moo 100 kono, niŋ i ye moo tara jee meŋ mu Alquraanoo taaliboo ti, a te tambi la jee moo fula la waraŋ moo saba. Almuhimmu daal, Alquraanoo la kummaayaa ka moolu kuluu le, ka daajikoo dii i la, ka a yitandi i la ko i la duniyaa baluwo, i kana a tu jee, i la laakira baluwo fanaŋ. N be meŋ fo la wuluulaalu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye wakkili diŋo le karaŋ. Tooɲaa loŋ moolu ka wosiyo jamaa dii, wo loŋ karaŋo na kuwo koleyaata, bari jamaanoo keeɲaa le ye a saabu. Nuŋ to moolu ka a fo le ko moolu ka karaŋ ne, i buka feŋ joo, ka moolu karandi free. Haa, tooɲaa le. Bari niŋ i ye a juubee feŋ ka joo le. Niŋ i ye a je m be a fo la teŋ, niŋ moo ye a sumandi kunuŋ na, i ka moo samba mooyaa le karaŋ na, i ka a karandi i buka a joo. Bari a ka tara dookuwo le ke la, samaa tili kandi i be baluu la meŋ na. A munta i ka wo meŋ dookuu i ka baluu wo le la. Saayiŋ bii karandiŋolu feŋ baa be keeriŋ, ɲinnu melu fele siiriŋ jaŋ, kunku te ntelu bulu, dulaa te n bulu, m bi taa, m be i samba la daameŋ, i ye dookuwo ke ŋa i karandi free. Wo le ye a kendaa moolu ka domandiŋ le i la wuluulaalu kaŋ, ka a dii puru ɲiŋ kamma la wo karandirilaalu fanaŋ si karandiroo ɲiŋ ke noo. Kono nak wo le ye jooroo ɲiŋ saabu. Niŋ wo nte nuŋ faŋ, ko n te jooroo kari naŋ. Niŋ a ye a tara misaali fee faŋ, karamoo meŋ bee be bankoo kaŋ, d'accord be ke la ko karandirilaa be daa wo daa saayiŋ i la baluwo, moo le be tara la looriŋ meŋ be a bee taa la. Ali ye moolu karandi free, wallahi m be wo ke la le. Yoo, wara wo jooroo ɲiŋ na koleyaa wuluulaalu, ali wakkili doroŋ, ali ye wo ke. Ali ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko niŋ yawmal qiyama siita, i be alifaa fula naati la, wo lemu baa niŋ faa, i ye i sindi sani siiraŋo kaŋ, sani kabaŋo ye tara i kunna, duniyaa moo be daa wo daa, bee ɲaa be je la le, yawmal qiyama wo beŋo ɲiŋ to. I si ɲininkaaroo ke, ɲiŋ mu jumaalu le ti, malaayikoolu lemu baŋ, wara seede furoolu lemu baŋ, wara annabiyolu lemu, i si a fo hani. Ɲinnu mu alifaa fula ti melu ye a loŋ ko i ye i diŋ kii karandiraa. Saayiŋ niŋ a ye a tara alifaa fuloo be wo buuɲaa soto la yawmal qiyama wo palaasi baa to, komi m be a fo la jaŋ, niŋ ŋa misaali beŋo le ko VIP. Niŋ alifaa fuloo be wo soto la yawmal qiyama, feŋ maŋ a saabu, fo a ye a diŋ kiliŋo meŋ karandi, wamba a ye diŋ saba meŋ karandi, wamba diŋ naani, i ye a miira wo niŋ mune be kaaɲaŋ. Kaatu n na duniyaa beŋolu jaŋ, niŋ i ye a juubee, niŋ i ye beŋ kumandi, i ka wo taabulu baa meŋ loo, i ka a fo ko melu be diyaamu le, hani loori siita doroŋ, i ka VIP, niŋ ŋa misaali Independence Day moo, melu ka tara siiriŋ wo to, wo dookuwo kummaa baa le kono de. Wara alifaalu melu fanaalu be i diŋolu karandi kaŋ Alkuraanoo la, i si i wakkili i ye i diŋolu karandi, yawmal qiyama siniŋ Ala be i bee je la, i niŋ luuluwo niŋ sanoo niŋ dayimono, wo koolaa i bi taa arijannoo kono. Saayiŋ niŋ a ye a tara faa le ye wo soto, diŋo meŋ karanta wo be ke la ɲaadii? Wara wuluulaalu si i wakkili ka a fo ko, hadamadiŋo feŋ maŋ kummayaa i ye ka tambi ɲiŋ na i la hakoo i ye wo ke. Baayi moo wo moo puru ka i diŋ karandi wo mu i kunna hakoo le ti. Seeku Sidiya, Ala maa Ala neema a ma, a ko, alifaalu kana ke fisiriwalle, tambaawalle ti bembe keree to. Wala ntolu faaɲolu ye n karandi le karantaalu to ka moolu buloo safee. Saayiŋ n kana n diŋolu tu jee ntolu moolu karandi. Bataa meŋ be wo bee kunna ŋa wo dunoo taa. Keebaa si a diŋo bondi nuŋ to a ye taa karandiraa kiliŋ ye tara a la daba daa to. Bii fanaŋ, i fanaŋ be dalasi kiliŋ meŋ soto la a bondi, puru i ye i diŋ karandi, a si ke juloo ti i be meŋ duŋ na, Ala ko, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة. Jumaa le be Ala Taala donto la, dontori ɲaa ɲimmaa la, a si i joo ka a kafu kafuŋ kafuŋ. Kiilaa fanaŋ na bankewolu ɲinta ko, علموا أولادكم، أدبوا أولادكم على ثلاث خصال، قراءة القرآن وحب النبي، وتلاوة القرآن وحب النبي وحب أهل البيت. Kiilaa فيما معنى الحديث a ko, ali ali diŋ kuluu, أدبوا أولادكم ثلاث خصال. Mankutu saba, قراءة القرآن, ka Alkuraanoo karaŋ. Kono na kiilaa la yaamaroo la ko i ye i diŋ karaŋ, aniŋ ka kiilaa kanu, aniŋ ka kiilaa la dunkewolu kanu. Wara wuluulaalu ŋa i daani, i ye wakkili, bataa be keeriŋ, tooroo be keeriŋ, bari ŋa taa doroŋ, niŋ i ye i diŋ karandi doroŋ, dunoo bota ite kunna le. Saayiŋ ate bi taa ke la meŋ ti, Ala maa Ala ke moo betoo ti, laakira siniŋ Ala te naa i ɲininkaa la. Niŋ wo nte niŋ i maŋ a karandi i ye a bula wo ɲaa, yawmal qiyama siniŋ niŋ i la sanoo niŋ i la suŋo niŋ i ko i be kana la, wuluulaalu le, wo diŋolu le bi naa a fo la Ala ko, وقفوهم فإنهم مسؤولون. Ali ɲiŋ keebaalu londi, i ɲanta ka ɲininkaa, i be i ɲininkaa la mune la, i diŋo meŋ Ala ye i harajee a la, saayiŋ i ye a topatoo ɲaadii. Fo i ye a karandi le baŋ, fo i ye a londi feŋ na le baŋ, fo i ye a ke moo kuluuriŋ ti baŋ, m maŋ a loŋ. Waraŋ alifaalu ɲinnu si i daani wo la, i ye wakkili doroŋ, inshallah, Ala si a bee ke kayiroo ti duniyaa kono, hani duniyaa tanoo fanaŋ, Ala si a ke kayiroo ti, inshallah. N si meŋ fo moolu ye, moolu kana Kuraanoo tu jee. Kaatu niŋ ŋa a tu jee, announcement o kiilaa be doo le ke la yawmal qiyama, a bi naa boyi la moolu kaŋ. A be a fo la yawmal qiyama, يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Maari, n na mantoolu ye ɲiŋ Alkuraanoo muta le, i ye i kuu dii a la. Moo kana jiki la teeti ko nte te Alkuraanoo noo la. I siyo be loo dulaa wo loo dulaa to. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ŋa a kalamutandi a la taarikoo to, waatoo meŋ na Alkuraanoo be jii la a kaŋ, a siyo tara sanji 40. Baadiŋolu, nte niŋ ite maŋ sanji 40 sii, wamma ite maŋ sanji 40 sii, wamma hani i siyaata sanji 40. Sahaabaalu dunta diinoo kono, meŋ loŋ ko wo temboo wolu le siyo siyaata kiilaa ti, bari moo wo moo ye a kata i doo kara. Wara Alkuraanoo, moo kana jiki la teeti hani a ye a tara luŋ wo luŋ i be harfu, i be aaya kiliŋ ne noo la jee. Wamma niŋ aayoo jamfata, aayoo talanta noo jee, luŋ wo luŋ niŋ i ye a kafu ɲoo ma, sankono tili 300 niŋ feŋ ne bi jee. Tumandoo, saŋo be baŋ na tuma wo tuma, niŋ i loosita tiloo doo la, niŋ i ye hani aaya 300 soto doroŋ, i be jamfa la jee. Waraŋ moo te daliiloo soto la, i be sembe la meŋ na ko, nte te Alkuraanoo karaŋ noo la ɲiŋ kamma la, nte keebaayaata le siyo kamma la. Fo niŋ a ye a tara i futata keebaayaa dinkiraa meŋ ye a loŋ ko hakkiloo te feŋ muta noo la, bari n lafita meŋ fo la doroŋ, wo le moo bee ye a karaŋ, i ye Alkuraanoo karaŋ. Wallahi, niŋ i jiita dookuu la, wamma niŋ i maŋ tara dookuu la, wamma niŋ i ye pension, sako i ye melu pension, waraŋ janniŋ i be pension na, waatoo doo suuɲaa karoo kono, tiloo kono, lookuŋ kono, I be moo katandi le faŋ na, i ka a ye maakoyi, i ka n karandi. Wo ke la maaboo taa ti fo janniŋ i be i fanaŋ pension na. Niŋ i ye pension, i si a je i si katu siiriŋ wo kunna. Bari niŋ biriŋ saayiŋ ite maŋ karaŋ, i ye a bee ke dookuwolu niŋ meccolu le ti, niŋ i pension ta, i daa dookuu dulaa pension na, wamma keebaayaa pension na, saayiŋ ite maŋ naa muta dulaa soto, a be kabakuyaa la baake le. Waraŋ ŋa moolu bee daani, moo bee ye a domandiŋ domandiŋ, i ye karaŋo domaŋ domaŋ, i si meŋ ke noo jee doroŋ. Moo maŋ lanjuuroo soto Ala ye, a si naa i si meŋ fo noo, Alamaa Ala ye a soonandi n bee ye, inshallah. Waraŋ wo kamma la, n be n buloo yitandi la, misilimoo be daa wo daandiŋ, ko ɲiŋ karammoo daal, alhamdulillah, n be maakoyiroo ɲini na dinkiraa bee to, ŋa Mansakundaa tentu baake ka i jayi, ɲiŋ kamma la karammoolu be taama kaŋ i la kaŋ koto, ka laa niŋ amaana, a la landiriɲaa ɲiŋ fanaŋ koto. Inshallah, karammoo ɲiŋ ne mu a la kumoo si n feŋ fo noo. Niŋ fulanjaŋ bi jee, n si meŋ fo noo wo loŋ, karammoo be a buloo daani la moolu bee la, Muhsin, wo loŋ maakoyirilaalu, i si n maakoyi feŋolu to, mennu ye a loŋ ko, komi karammoo la siiraŋolu, taabuloolu, blackboardolu. Bari bii bii n na koleyaa daali, wo be ke la n na computer system o ti. N be siilariŋ wo maakoyiroo baake le, computer system o ɲiŋ n be lafiriŋ wo la baake. Muŋ na deete daali ti, i be a je la ko jamaanoo taamandiroolu, kayitoo dookuwolu bee si funti noo bala. Inshallah, ŋa ɲiŋ ne soto domandiŋo to foloo ka meŋ yitandi ali la. Afrique Islamic Channel, ka ali tentu, ka ali jayi, inshallah.